Культурӑпа туризма аталантармалли патшалӑх программипе республикӑра ҫывӑх ҫулсенче 25 ҫӗнӗ клуб тума тата 55-шне юсама палӑртнӑ. Ку енӗпе Ҫӗмӗрле тӑрӑхӗнче те ӑнӑҫлӑ ӗҫлеҫҫӗ. Ҫывӑх вӑхӑтра Юманай салинче тата Кабаново поселокӗнче хӑтлӑлатнӑ культура учрежденисен алӑкӗсем уҫӑлмалла, Леонид Петров пӗлтерет. Юманайри культура ҫурчӗн алӑкӗ 1986 ҫулта уҫӑлнӑ. Унтанпа ӑна пӗрре те тӗплӗ юсаман. Ӗҫӗ нумаййине кура учреждение икӗ тапхӑрпа хӑтлӑлатма йышӑннӑ. Малтанхи тӗллевсене пӗлтӗр пурнӑҫланӑ. Ҫакӑн валли патшалӑх хыснинчен 2 миллион та 300 пин тенкӗ уйӑрнӑ пулнӑ. Ку укҫапа ҫуртӑн пӗрремӗш хутне йӗркене кӗртнӗ, фойене ҫӗнетнӗ, урайне плитка сарнӑ, мачча, ҫутӑ тата ӑшӑ тытӑмӗсене улӑштарнӑ. Ҫавӑн пекех пластик чӳречесем вырнаҫтарнӑ. Ҫурта юсама конкурс ирттернӗ хыҫҫӑн тӑкаксене перекетлеме май килнӗ. Унпа иртнӗ ҫулхи раштав уйӑхӗнче куракансен залне ҫӗнетнӗ. Юлнӑ тепӗр 4 миллион тенкине кӑҫалхи ӗҫе янӑ. Аукцион выляса илнӗ подрядчик ҫурт тӑррине ҫӗнӗрен витнӗ. Иккӗмӗш хутри пӳлӗмсене коридора йӗркене кӗртнӗ. Клуб ӗҫченӗсем ырӑ улшӑнусене тӳрех туйса илнӗ. Александра Тимофеева, сӑмахран, клуба ултӑ ҫул каялла ятарлӑ пӗлӳ илнӗ хыҫҫӑн ҫамрӑк специалист пек ӗҫлеме килнӗ. Вӑл ачасемпе аслисене ташлама вӗрентет. Ӗҫ майӗсем куҫ умӗнчех улшӑнса пынӑран тата та тӑрӑшса вӑй хурас килет тет. Ӑшӑ ун пекех пулман, сивӗ пулнӑччӗ кабинетсенче. Ачасемпе ташланӑ вӑхӑтра пӗрремӗшӗ пӗр япаласемпе курткӑсемпе ташлаттӑмӑрччӗ. Каран ӑшӑнса ҫитсен хӗрсе кайсассӑн хывӑнаттӑмӑрччӗ те карандаш ӗҫлеттӗмӗрччӗ ачасемпе. Халӗ вара ремонт тунӑ хыҫҫӑн питӗ кӑмӑллӑ. Конкурс конкурс процедурисем ирттерни чухне пирӗн экономика укҫа пулнипе ҫавӑнпа отопление юлашкинчен тума пуҫларӑмӑр. Ҫав ӗҫсем халӗ халь те пыраҫҫӗ ӗнтӗ пирӗн ҫак кунсенче туса пӗтеретпӗр. Туса пӗтернипе пирӗн клуб питӗ улшӑнчӗ, питӗ хитреленчӗ кайрӗ. Малтанхипе танлаштарсан тӗлӗнмелле пек. Халӑх халӑх килсе курсан, халӑх килсе курать, пурте ҫакӑнпа савӑнса тӑраҫҫӗ пирӗн. Культура ҫуртӗнче чылай ӗҫ тунӑ пулин те ҫакӑнпа чарӑнасшӑн мар-ха Юманайсем. Клуба пырса кӗмелли лаптӑка йӗркене кӗртме зал тата кабинетсем валли сӗтел-пукан туянма палӑртнӑ. Ҫавӑн пекех вырӑнти бюджетран 2 миллиона майлӑ ятӑмӑр кӑҫал Кабаново поселокӗнчи клуба йӗркене кӗртме. Унта ӗҫсем питӗ активлӑ пыраҫҫӗ, ҫитес вӑхӑтра вӗҫленеҫҫӗ. Эп шутлатӑп, тепӗр ҫулталӑк, икӗ ҫул хушшинче пӗтӗм ял клубӗсене, культура ҫурчӗсене эпир йӗркене кӗртсе пӗтеретпӗр. Чӑваш Ен кӑларӑм валли Леонид Петров.